Awe, ku hopi orguyo, nos ta bai presentá un konferensia ku nos ta bai organisá enkuanto di ser femenino, Women in Transformation. I e konferensia aki lo ta dirigí ariba e tema ku ta Grow, Heal and Lead. Sobre komo hende muhé nos no ta solamente krese den desaroyo, pero tambe nos ta rekuperá, nos ta analisá i dado momento nos ta liderá. Liderá tambe, no ke men liderá den posishon bisa altu, sin embargo, hende muhé ta liderá den nan hogar, na nan trabou, den setting nan ku nan ta kooperá ku otro i asina e duna ehèmpel tambe na otro persona. I manera bo bisa si un hende muhé ta transformá, manera e tema ta, e hende muhé tambe ta zorg ku e komunidat tambe ta transformá. Ke men nos tin un porsentahe di mas o ménos 50% di ser femenino den nos komunidat, ke men si e hende muhé ta bayendo bon, naturalmente nos komunidat ta bai bon. I p'esei ta importante pa nos por pone atenshon riba esaki. E evento lo tuma lugá dia 6 di mart venidero, di 9 or di mainta te 1 or di mèrdia na Hilton Ballroom, kuminsando ku registrashon, un desayuno leve i oportunidat pa network durante e dia. Nos lo kuminsá ku e parti di registrashon desde 8 or i mei di mainta. Nos ta invitá tur hende pa bo yega trempan i bo por disfrutá di un eksperensia di photo booth, asiento konfortabel i un espasio dediká na konekshon i reflekshon durante e mainta. Nos a inkluí tambe un pousa pa network, elemento interaktivo, manera journaling, pregunta i kontesta ku e oudiensia i oportunidat pa konektá direktamente ku orador i panelista. Nos meta ta no solamente pa trese un programa ku ta inspirá, pero tambe un ambiente sigur, organisá i positivo, kaminda hende muhé por sinti su mes sostené desde e momento ku e yega. Laga nos pasa un ratu riba e parti di orador, no, hopi interesante, pasobra mi ta sigur boso nan tin yu muhé, etc, etc. Pa inspirá nan tambe ora ku mester, no? Pa kuminsá, nos tin orador ku lo habri e mainta aki, Clemencia Eugene, ku lo kompartí su seshon poderoso The Journey of Transformation, transformashon, eksplorando kon hende muhé ta balanseá famia, karera i kresementu personal. Despues di esaki, ta move pa un panel di diskushon dinámiko ku Ali Hector, ku ta un estilista personal, bo tin tambe Natalie Kingsale, ku ta un psychiatric worker di Respaldo, bo tin Deborah Alexander, ku ta un lecturer di Center for Lifelong Learning, bo tin tambe señora Esther Offringa, ku ta mentor, mama di un atleta di nivel mundial di Sarakita, korekto? Ta mama di Sarakita Offringa, wow, e tin hopi kos pa konta, ta presente. Huntu, nan lo eksplorá e tema nan, manera ku e konsepto di e konferensia ku ta Lead, Heal and Grow, manera ku minister Wyatt-Ras a menshoná, tokante konfiansa, salú mental, ta importante, liderazgo i transformashon personal. Despues, lo tin tambe psikólogo, señora Antoinette Geerman, ku lo duna herramienta práktiko pa kon manehá strès, navegá kambio di bida, mantené bienestar emoshonal, tema hopi relevante awendia pa nos dama, pa nos hende muhé.